Nos ta hopi orguyoso di por forma parti di e bario di Pos Chikito, caminda cu Digicel su meta ta pa yuda e barionan cu tin na Aruba. Wel awe ta e prome stap cu nos a haci, caminda cu nos a dicidi di adopta e rotonde di Pos Chikito pa duna tur hende di e bario aki un Pasco hopi great, caminda cu nan tur dia por wak e felicidad, nan por wak cosnan bunita y e luznan. Pabien cu boso bunita rotonde. Ambiente di Pasco ta drenta nos bario. Masha masha pabien mes y mi ta duna un danki inmediatamente na Digicel cu ta haci e posibel cu nos tin asina un bunita adorno riba nos rotonde y tambe na team Bo Bario encabeza pa mi bon y gran amiga Ruth Tromp Schoop. Aplauso! Aplauso pa Ruth y aplauso pa Digicel! Mi ta spera cu e aña aki tambe paz y armonia reina den tur hogar. Nos a cuminsa cu e ambiente awe y nos ta sigui te cu fin di aña. Y e pueblo aki, e pueblo di Pos Chiquito, sa con pa celebra su Pasco y sa con pa habri un aña nobo bendiciona. Mi ta mi ta asina contento di wak bo sa rotonda asina bunita adorna y esaki ta nos ta hopi agradecido na siguramente Digicel anto tambe e grupo di bo bario cu ta traha riba e obranan aki. A yega tempo pa sinta wak e famia como central. Muchanan cu ta worde afecta door di problemanan cu a pasa henter e aña cu famianan. Sinta hunto, aprobecha awor aki y berdad sera pas cu otro, sera atrobe e armonia cu mester tin den cada hogar y asina pa boso sigui traha dilanti pa fortifica tur famia. Gobierno ta trahando duro riba e parti aki, awor aki Ban nos tur draag een steentje bij, ban nos tur traha huntu, back up gobierno, pa asina nos por tin un Aruba feliz y contento pa nos por sigui bay dilanti. E muchanan di nos skol a yuda traha diferente adornonan pa e kerstboomnan, anto nos a bin awe pa kolga nan y hasi e apertura di e rotonde aki. Muchanan a tarda mas o menos un dos siman pa nan a pega e tayonnan huntu, nan mester a spuit e tayonnan y despues dorna nan cu e palonan di palo frio. Nos ta desea henter e pueblo di Aruba un feliz dianan di fiesta y cu nan por goza esaki den compania di nan famia.